Atongoria ma Embu ni monanitie wirigiro munene kiri kubua gwa uchumi ni nyuma ya dola kwindama ikiringithanua na ciringi ya Kenya. Atongoria mama nkuruki mariuga mibango iria thirikari ya Kenya Kwanza ikirite ya kuguna Akenya ni yambiritie guciara matunda. Ni makathite mubango wa thirikari wa mboleo ya maguri mamanini, makiugaga nitethetie arimi kwionera maketha mamengi kimera giki. Rita Mwaniki ari nacio tariria. Atongoria ngurani a kuuma kaunti ya Embu ni monanitie mwirigiriro munene wa gukirira gwa utonga wa bururi mithenya minini miuku. Ino ni kuumana na kugwa kwa ndora thiini wa nthi, na uguo kuuga ciringi ya Kenya ni ithiite igite vinya. Ciumia igiri nthiru, ndora imwe yaringithanagua na ciringi 160 cia Kenya, no ati umunthi ni ciringi 143 cia Kenya. Economy ya Kenya ni ithiite na mbere gucenjia, na nibo turona nginya economy ya Embu ni yacenjia, turi twonete thirikari, ndora ni icokete varia ithiite inyivirite, icokete nthi wega, na ni ngwahakikishira andu ma Kenya ati kuringana na uria president arenda, ndora ni ikuthii igicenjagia na economy ya Kenya ni igucoka varia yagiririte. Ndora iria iguru muno, yarika kumakia andu, ni tumenyete ni igwite, maguta onamo ni manyururukire, ona mitu ni yanyururukire thogora, na tutaiguitie andu bekiru ciburia ciongo ringi, ni tondu tuonthe turi akenu. Guku wana makinya maria thirikari yocete niguo gukiriria muturire wa Akenya aria engi ni arimi gukorwa magiciara matunda, wa vamwe na wingi wa mbura kimera giki gutethie na njira nene. Kithi kwariria uvoro wa irio, ni twonete irio uria ciingivite, ni twonete thirikari ni iretete fertilizer kuma 6500, na arimi magioca na 2500, na ni twonete maundu mathiite macenjetie. Uvoro wa kindu gitagwa makandamia, marauma ciringi 30, riu marauma ciringi 120. Iyo nwa thirikari kuvinyiriria nigetha kugeria njuu chini uria economy igucenjia. Thirikari nene na iria cia kaunti ni iraurwa gukorwa magikirira makiria gukinyaniria ciiraniro iria meririre Akenya, niguo utonga wa bururi uthii na mbere gukirira. Nwatugire utongoria guonthe uria uri kuo, nwiciragia uvoro wa mundu na umbi wa Ngai, ukagwatanagira kuumenyerera. Twongerereni njira cionthe ikireta umithio na ikireta thayu. Na ni tukuuria, ithui ta ithui twathurirwe twi mwena wa opposition, ni tukuuria mathii na mbere kutimiza ile ahadi meririre wananchi na kuroria aswa economy biu ni ekara wega, stabilize, maguta ni mathii nthi kabisa. Wethire mwananchi ni urabota kugura mutu, mabota kugura mucere na maundu maria mengi, niguo withirwa na kithomo giki tura emphasize ciana cietu ithome, ni ciana ni ciabota kuthoma, na ni aciari nao matiraremerwa ni kuriva school fees. Ni maragia miario ino thiini wa kanitha wa ACK Ciambugu mwena wa Riandu. Mbere ya vau, ni marathiite ngatho cia MCA wa Kithukio thiini wa mbunge ya kaunti ya Embu niwe Maureen Nyaga thiini wa kanitha ya Mlima wa Bwana mwena wa Blue Valley. Ngiripotera Weru TV kuma kaunti ya Embu, mbitagwa Rita Mwaniki wa Muciri.